soy Brittany. Voy a hacer un barco, así diferentes cosas. Miren, vamos a necesitar una hoja blanca. Los siguientes pasos son doblando así tiene que quedar, y luego tiene que ser así, y luego, no, ya sé, así sale, y luego le hace así, y luego le mete esto, lo mete aquí, y luego así, aquí está nuestro barco. ¿Está bien? Miren, aquí está nuestro barco. Está bonito, ¿sí? Adiós. Denle like a mi video.